porjonto bwrwi kotor amchai okra rok jotono ani khulumung tei hamjakma yapharo. Tei ani sak baksa ani sak cherai norok jotono bo hambai tei chibai yapharo. Tini ang belai kheno tongthokjak. Norok bai baksa ang khoroksa chikonsa rwchapnaijwk. Tini norok bai malainani jora manmani bagwi program organize khainai joto bukhuk songno bwrwi bodolno ani khakchangma hambai yapharo. Tini chini jotoni bagwi belai no special. Hinkhe phaidi, tini to bwrwi rokni sal ba. Khoroksa bwrwini jotoni sai nangkukmani jeta bwrwirokni abo wngkha buma wngwi khoroksa bo bini chwrairok bahai khe naikolwi kuchuk kotor kolok khai. Hwnkhe bwrwirokni, khoroksa bwrwirokni nangkukmani manwi kaitham ang jeta nukmani, sajwk wngwi khoroksa daityo tongo, tei bihik eba hamjwk wngwi omo kaisa daityo, hwnkhe tei jotono se kotor daityo wngkha buma. Amoni bagwi.